Verið velkomin í enn eitt LaTeX fyrirlesturinn. Þetta gleðin heldur bara áfram, ekkert nema skemmtilegt. Hérna vorum við með töflunar að það senast og við ætlum að skoða leturgerði liti og svona bakgrunni eða sett litakassa. Stundum það að hafa svona box, litubox, ramma utan um eitthvað sem maður að gera. Maður vill kannski ná athygli á eitthvað eða eitthvað slis. Þá það hendur. Við skoðum það síðar. Og eða við til. Og nýjir kafli ef þið svo sem ekki hafa þetta. Við getum bara getur nú page section. Ég er alltaf að gera þetta eins og dagbók þannig að ég hef alltaf nú page en eins og höfum svo farið yfir áður að maður vill ekki til að hafa mikið af hvítu plási en að þetta svona eins og dagbók og þá þið læri það að þeir sem að fá að njóta þess að vera í tími með Joe Foley að hann leggur mikið upp og mjög strangur á dagbækur og það því bara ein færsla á hverjum degi eða hverju blaðsíu sko og hefur ekki nýja færslu á sömu blaðsíu sko. Það ágætt að venja sig að það bara sem fyrst já, við sem litur gerðir litir og litabox eða rammar litaðir rammar það flott, ég líst til það og við höfum svo sem skoðað einhverjar öðru sér litur gerðir og við vorum hérna með skáletrað ef við vorum að skoða upplýstjarnir og talningar og svo vorum við líka hérna með feitlitaðan texta og það var sér text BF og BF series og notað svo sem ekki alveg eins en mjög sambarlegt um einhver leiti fyrir feitlitaðan texta og fyrir skáletraðan þá vorum við hérna með text IT sem stendur bara italic text eða text italic og samaskapi text BF væri þá bara bold font text held ég að væri eða hlis og við getum bara svo sem að rifja það upp og fekk ég svo sem ágætis tillögu að gera þetta bara upp í lista og þá getum við bara gert itemize til þess að við hafa þetta að ginna þitt umhverfi og lista upp nokkar leitugerðir og við sögum að hérna væri text IT og þetta væri þá skáleitra hérna, skáleitra og svo er til item, maður vist og svo var text BF feit letrað og við sáum svo líka að það var einnig hægt að gera ef maður verið inn í umhverfi það sem hérna milli raun og veru slaufissu eða það heitir tech group, ég kalla það umhverfi þó sé kannski ekki rétt af því það til environment í LaTeX en tech group eitthvað sem inn í slöfusum það verður þá BF series einnig svona og svo hægt að vera hérna með já það eitt sem er svolítið áhuga og það heitir bara end og það svona áherslu gerð og það hérna og ef það notað bara svona þá kemur það skáleitra en áhuga við emf er að hann skoðar hvað í kring þannig að ef ég skrifa hérna skáleitraðan texta ég hérna text í tep þetta hér segir skáleitað texti hér
eins og sáum þá hef ég einhver breytt í end. Það var skáleitur áðan, en hér er það venjuleg. En það sem ég að segja að end, hann kíkir í kringu sig. Ef að leturgerðin hefðbundin, þá hefur hann leturgerðina rétta, nei skáleitraða eins og áðan, en ef að í kring er skáleitrað, þá réttir hann af. Þannig að hann hefur hann alltaf öðruvísi heldur umhverfið er. Þetta getur verið þægilegt að hafa að baku eira þegar maður hugsa sig kannski maður geta breytt skjálinu sinni og einfalda máta eða ef maður myndi breyta öllu skjálinu og hann myndi skáleitra það þá þurfti maður að fara að finna allstar það sem að skáleitraði og rétta það en ef maður hefur bara enn þá bara kíkir LaTeX bara er textin núna skáleitraði eða meðlur hvað það, hvernig á ég hafa minn text og þetta getur verið mjög hentugt Svo er hægt að hafa bara einfallega að sama skapi við bara afritum þetta hér það var bara text normal og venjulegu texti þá kemur hann með venjulegan texta inn í milli auðrunni Þetta einn andstæðan við text IT og M velur hvort að noti þetta við hvernig umhverfið Og er reynd að þetta nota text normal í fleiri vegum og þess að svo sem kannski áhugvægt að skoða það er sérstaklega hérna fyrir neðan. Ef maður er með jöfnu umhverfi, begin equation, og skulum hafa stjörnu og tökum aðeins andartak og rifjum upp hvað stjarnan þýðir fram við hinn. Já, það þýðir nefnilega það að þá kemur jafnan og númerið. Og þá getum við gert hérna bara skattar og við skulum hafa einhvern íslenskan texta. Bara íslensku texta. Íslenskur texti. Ef maður keyrir þetta og maður hefur svo sem tekið því að maður er með bókstafi inn í equation þá bara pakkar hann saman af því að hann lítur kannski á hvert staf sem einstaka breytu og við þokka bort skilur ekki íslenska stafi. Það er hins vegar að redda þessu með að bara gera bara text normal hefðbundin texti. Með íslensku stöðum. Þá ég hérna með frakk og text normal utan hefðbundin texta en ekki með íslensku stöðum. En við skulum bara setja það líka hérna. Text normal. Svona getum við, ef maður að skrifa stundum á það bara við að maður lýsir jöfnunum bara með einfaldri jöfnu og svo bara texta hvað hér, þetta kannski einhver texti eða tímar eða laun deilt með tímum meðaltal tímakaupa eða eitthvað slis og þá væri fínt að nota text normal en við skulum ekki staldra lengur við það það eru svo sem til margar aðra leitagerðir og hér eru til þess með text það þá orðið svona þetta meinti typewriter eða þessi ritvéla letur svona þessi gamla leturgerð sem er svo sem mikið hættur að sjá en getur verið gaman að nota við réttar aðstæður og já, svo hægt að gera hérna text SC það þá allt í caps þá texti í hástöfum og
og hefur hann stórastafinn aðeins stærri en allt hitt í hástöfum sem er aðeins minni. Og þetta getur líka verið skemmtilegt og nota annars slæði. Eru einhverja fleiri litugerðir sem að ykkur þetta er í hug sem að hlusta? Jú, text SF er þá sans serif var eitthvað fleira sem eitthvað datt í hug það er kannski ekki letu gera það er þetta undirstrika já, það er svona bara ágætt að hafa það underline eitthvað undum vill maður hafa það það er þá bara undirstrika hérna og þetta er svona helsta jú, svo er líka hægt að nota hérna text RM sem er bara Roman liturgerð hefðbundin liturgerð það er það að segja defaultið í þessum skjölum en maður breytir ekki og þetta á þá kannski við ef maður með eitthvað texta utanum sem er þá kannski text text SF sam serif þá RM svona til þess að breyta tilbaka þetta undirstrika var mjög fínt eru fleiri góðar hugmyndir hérna? Já, það ágætt að vita líka af verb bara. Já. Við ætlum að sýna kóðan en ekki birtan. Er bara hérna. Nei, við þurfum. Getum þetta plús eða eitthvað eða á, í staðan fyrir slaufundar. Láta hann snerta bíð. Já, svo var það. Já. Sýna kóða, sko. Já, einu. Þetta er nú mjög líkir mjög til ritvila letursins. Að sýna kóða. Eða kóða búta, segjum það, kóða búta. Og þetta er skipun sem þið sjáum mikið í bókinni ykkar. Í starfabókinni sem þið lesi. Fyrir þá sem eru að læra starfaði í allavega HR. Og já, ég held að við séum nokkuð búin að tæma því sem við notum allavega svona venjulega. Og það er þá alltaf að fletta ykkur upp en þetta er ykkur hug og hægt að sjá. Og svo er líka til, við skulum bara aftur gera begin, hérna skulum við bara gera enumerið, bara líka til þess að rifja upp og sjá hvernig það lítur út. ITMS voru þá svona bullet og enumerið það er þá númerið. Og það er svo þetta stjórna letur stærðum og svo sem auðvitað og þá getum við hérna, það minnsta sem til er, þá nú þurfum við að hafa svona hér voru alltaf staðið með skipun og eitthvað sem að fór inn í en hér ætlum við að vera með það inn í tech group eins og það heitir eða eins og ég hef oft kallað umhverfið svona já og minnsta sem er til er það er tiny og svo er til eitthvað sem heitir footnote size og það er eitthvað sem ég nota mjög mikið ef við segja sjálfur frá það er svona ef maður er að minka eitthvað texta því að hann er ekki svo lítill eins og tiny ekki sé hægt að lesa en ef maður skoðar hérna það sem heitir small þá er það ekki svo langt frá
hefðbundu letri fyrst mér og af því það kemur hérna næstu röðinni normal size og menn þurfa þá kannski ekki heldur að hafa kalla á það, það náttúrulega bara hefðbundi, en ef maður með eitthvað utan þetta, ef maður segjum við séum með hérna smól hérna og texti svo kemur þetta normal size, þá stækkar hann aftur en hér er það sem ég segi áður að ég finnst munun hér á milli eiginlega oft svona leiðilega lítill þess vegna vil ég oft nota footnote size það svona undirstrikar smæðina aðeins sko. Ef maður vill hafa eitthvað svona sem aðeins minna svo næst á eftir bara large kemur large með stóru elli og getur einhverjum gískaði hvað kemur næst það large allt í hástöfum hvernig tablan lítur út númeringin og næst á eftir þessu væri þá huge og nei, býttum við hvað það minna er þetta áhugavert Gæti það verið að því þú út með því hástöfum large lítur út fyrir að vera minna Jú, ætli það ekki bara sennilega ef við skrifum hérna hjúms Jú, það er rétt hjá þér Takk fyrir þess að tjóðsind Og seinasta sem eftir það er hjúms með stórusta Þetta eru þessi valmöguleikar sem eru til í letur stærðum og það er hægt að gera það minna eða eitthvað sem er mitt á milli eða stærra en maður veit en það krefst pakka og svo nákvæmri útlistunar og við förum því ekki í það núna en þið vitið þó allavega af möguleikunum það er hægt að nota annað að þetta er ég held að þetta sé tæmandi listi yfir þessar skipanir hérna athugasemdir eru auðvitað velkomnar og það er hægt að fletta þessu upp og eins og segi, það er hægt að stjórna þessu en það þarf þá að nota einhverja pakka í það og við förum ekki í það núna næsta sem gaman að skoða það bara einfaldlega að rita í litum eða skrifa eitthvað í litum og þá þurfum við líka að loka umhverjunu og segjum bara color bara redd til dæmis auður texti en það kemur upp á dagana að þetta er ekki hægt þetta er ekki rautt og við þurfum pakka og þá stækkar hérna forpitturinn okkar nú fáum við fimmta svæðið við skulum bara segja að þetta heiti litir og fleira við munum setja ýmislegt meira hérna í þennan fynda reit í forbyrnum en við skulum hérna sækja bara eitt pakka einu og þessi heitir X-Color og við skulum bara kíkja strax á X-Color pakkan það er langbest bara ef maður er að það byrja notan í að pakka að fræðast aðeins hann og hérna segir hann að þessi pakki hann kemur með svona þægilegar nokkra liti litanir og skugga og tóna og svo getur maður blanda saman litum og við skoðum það eftir skiljum þetta þá betur eftir og þetta er svo sem 65 blaðsjur og ætla ég svo sem að geta fara yfir allt saman þið vitið alltaf að þessu bakka og getur lesa ykkur hérna til ég ætla bara að vinda mig beint í það að fara að nota hann og sýn ykkur svona helsta og hérna bara rauður texti
nú virkar þetta og sömu leiðis er það fægt að gera kannski bara color blue blár texti og kemur blár texti þetta er svo sem segir sig sjálf bara og maður getur skrifa inn ég man nú ekki, það er nú ábygglega listað ykkur í þessu skjali hvaða litir það hefði ekki verið hérna jú þessi litur eru alltaf til staða rauðu, grænn og blár og kajan, magenta, yellow, black, grey, white þetta er svo hefðbunni litir sem eru til og með þessum bara með því að skrifa og en svo eins og ég sagði þá var þetta blanda liti og segjum bara að ég annarkort viti ekki hvernig að skrifa fjólublár eða man bara eftir þínni den þegar maður var að blanda málingu og búið til liti og segjum bara vill að blanda saman rauðum að bláum fyrstum er það hér blöndum svo þessum litum saman blöndum þessum litum saman og við segjum hérna þá þarf maður að skikina svona tech group color og ætlum að blanda saman rauðum svo redd svo þarf að hafa upprópunarmerki og gefa til svo prósentu hlutall af rauðum sem við ætlum að hafa í leikann og við ætlum að blanda bara jöfnum hlutallum þá segjum við bara 50 eða 50 svo hefum við upprópunarmerki aftur og svo segjum maður bara blue. Þannig að þetta myndir maður lesa svona, ég ætla að hafa rauðan, 50% og fylla með bláum. Þannig að það er 50% rauð, það er 50% blá. Það fáum við svona það bil. Ég þarf alltaf að skrifa ykkur texta. Skulum bara taka þennan texta og setja hann hérna. Blanda þessum litum saman. Þetta kemur þá svona fjólblátt. Svo getum maður sagt leikið sér ef við skulum bara afrita þetta. Það er við skrifa hérna 30 að því rauður 30% fyllir með bláum þar leiðin þér á 30% rauður og 70% blá. Og þá sjáum við hérna fáum mun blári lit. Já, nýja línu og afreytum aftur og setjum bara 70 svona, og spauði þá er þetta 70% rauður og 30% blár þannig við fáum rauðar lit en svo getum við gert þetta ef við bara afreytum aftur og ef við víkslum og segjum blue og segjum bara 70 við köpum ekki blue nei, rétt þá þýr hérna 70% blár og fylla með rauðum eða 30% rauður. Það ætti þá að gefa okkur sama lit og 30% rauður 70% blár. Og þá erum við hérna. Liti, þá er sami litur hérna. Þannig að það skiptir náttúrulega ekki máli í hvað rauðum að gera þetta. Svo er hægt að deyfa liti. Svona skrifum við color skrifum hérna svona og segjum bara red uppjófnum ekki og svo segjum bara 50 og þetta þýðir bara 50% rauður eða myndi lesa rauður 50% svo bara hætti maður og það er, getum ynda að sé sambal þessu hér, bara bláður 70% og fylla með rauðum ef maður gefur ekki til kynna hvaða lit maður allar að fylla með þessu hérna segir maður bara 50% rauður þá fyllir hann með hvítum þannig að ef maður gerir bara eða svona þá skulum við loka þessu hérna í tekku þannig að ef við gerum hérna color segjum red 50% og ég ætla að blanda með hvítum og það er maður ekki tilgerna hvítan af því að hann er sami liturinn
Þannig að ef maður tekur ekki fram hvaða lit mann sem blanda við, þá er það hvítur. Og það er svo sem hægt að eyða löngun tíma í þessu, bara blanda liti og hlut. Svo er hægt að gera líka hérna í pakkanum, einhverstaðar er minnst á þetta. Ég man nú ekki hvar, en við skulum það bara vinda okkur í það. Það er það bara define color. Þá þarf man að segja hvað hann heitir. Það skulum bara búa til lit sem heitir bara minn litur til dæmis. Og við þurfum að segja hvernig, með hvaða lita samsynningu við þurfum að búa til. Og það nú svo sem ekki hvað það tekið fram hérna, jú. Og það þetta nota sér, RGB, CMYK, CMYK og fleiri liti. HTML og RGB eru þeir liti kannski sem er algengast að nota. RGB með litlu eða RGB með stóru. Og RGB með stóru í þessu tilviki það þá bara 0 upp í 255, allt heiltölu. En RGB með litlu þá að þá þarf summan að vera 1. Þannig að þá voru við nú hlutöld, þannig að 0, 1, 0, 1, 0, 8 verður þá 10% rauður, 10% grænn, 8% blá, summa 100%. Og mér finnst þú gott að nota það RGB bara með stórum og svo er þetta skoða bara litapalettur á netinu, color palette RGB og ég nota þennan stundum hérna. Þá getur maður bara valið hérna einhverju liti, segjum bara illa velja hérna bláa hér. Og þá segir hann hérna að þetta sé 51, 153 og 255. 25, hvað sagði hann? 51, 153, 153 og 255 held ég að það sagt. 51, 153, 255. Þú ættum að fá þannig lítið. Já, við notuðum hann ekki. Þá skulum við nota hann ekstra hérna. Og bara color minn litur ég bjóð til lit. Og þetta getur verið hent út en með einhvern lit sem að velu sér og svo bara, ég ætla nú vil ég ekki hafa þennan lit, nú ætla ég að hafa þennan lit í dag. Þá getur maður bara, og þá breytist þessi minn litur allstaðir í gegnum skjalið. Ef að svo listi til. Og svo er líka þetta til einfaldari skipun sem heitir color let. Na. Og þá bara segi ég ætla að láta bara minn blár, minn blár, segir það, það er það bara blá, blú, upprópunum ekki, það er það bara 50% blár. Og það getur með color, sjá color, minn blár, og ég bjó mig til bláan. Og þetta getur verið hentugt líka, þetta er svona þess að segja, þetta er einfaldari skipun eða maður er bara með einfaldari liti. En segir svo bara að nú vil ég kannski ekki hafa minn bláan sem bláan, ég vil hafa sem grænan. Þá er ekkert mál bara að taka þetta út og nota define color. Ef maður vildi það. Það er þá á maður nafnið alltaf til, sko. Þetta er svona eitt af þægilega við að hafa latex. Maður getur bara búið til nöfn fyrir hlutina og nota það svolítið. Út í gegnum skjali eða svolítið. Og svo eru til aðrar margar fínar palettur. Þessi er líka svolítið fín. Bara velum maður eitthvað liti og svo getur maður valið styrkleika á litnum. Þetta er, finnst mér svolítið þægilegt líka. Líka því það tollir inni að því hinn síðan datt út, ég veist þess eiginlega betri og hérna er nokkuð.
nokkri og hérna getur maður bara fikta bara búið sér til lit sko. Og séð hversu fjarri lagi hann er frá litnum sem maður valdi og shades og mixir og hérna alls konar en picker er svona það sem hann var þetta rosalega þær þá getur maður bara að vera með þennan bleika hérna þessi 25-26 þá bara getur maður sagt bara minn litur 255 og svo 26 og þá minn litur sem var þessi græni hérna þá var hann brón í þessum rauða lit sem ég vandi hér við skulum kannski ekki staldra meira af þetta því að eins og ég segi það endalaust þetta leika sem lit þetta eru svona helstu skipanir sem maður myndi kannski nota og eitt sem við viljum skoða á þeim hættum það pakki sem heitir The Color Box og T-Color Box þannig er hann maður búin að skoða alltaf þess að pakka og hér sé maður það nýbúð upp bara þennan pakka og það rosalega margir sem mæla með þessum pakka það eru til aðri pakka sem búa til ramma og það eitt sem heitir MD Frame og höfundur þeirra pakka hann segist eiginlega bara mæla með þessum frekar þegar honum finnst að vera að lenda í svolítið pattstöðu með sinn kóða hef ég heyrt en þetta fínt hérna sjáum við dæmi við nokkra flotta kassa þetta skörp hotn og mjúk hotn og svo svo eins og fyrildi hérna sem hann búin að búa til svo hann búin að mismunandi liti hérna í kassanum og leika sér og skoðan og þetta vel hægt og skemmtilegu pakki og það líka endalist hægt að missa sig þessu þetta svona rammapakki sem að við viljum kannski helst nota og hann segir bara að við ætla að nota pakkan þá bara use package T-Color Box og við skulum það henda því bara í forpittin okkar strax til Color Box og litir og rammar og fleira og skulum það bara skoða hérna pakkana meira hérna þarf að nota ákveðin library við skoðum það ekkert en það mjög gaman og mikið þetta sem hægt að skoða en hérna bara strax vindri sér í dæmi og hann býr til þennan ramma með þessu eru skipin hérna og við viljum bara afrita þetta hér úr þetta einfalt að bara begin T-Color Box og end T-Color Box og svo eitthvað sem inn í rammanum og þetta bara feillitrað this is a T-Color Box það þetta og svo ef við skoðum hérna er búin að lita kassan og þá getum við sagt hérna begin til color box, call back það það bara color og background hann hefur hann rauðan 5% og restin með hví og þetta er einu sama að segja bara red prosentumarki 5 og sleppa því að skrifa því upprópunum ekki væri eins og við lærum á hann og call frame þess að það bara rammin í kringum color og frame þess að liturinn á rammunum og þetta er þá 75% rauður og smá 25% svart og svo title, my nice heading þetta virðist bara vera skulum bara skrifa þetta saman hann segir bara begin hann gerir bara hérna begin T-Color Box og hér rammi sem við viljum skoða og það var það bara svona hotklófar eins og við höfum séð áður fyrir svona skipani og það sem maður kannski nota mest það því sem við sáum hann það er bara title og þá segja hann bara hér hlottur viðeigandi titill og þá fæði maður nýja rama og maður bara bætti við kom upp svona sama lit og rammin bara titillin
fellur svona inn í ramann. Og svo sáum við að hann var með callback og ef við ekki nota bara okkar liti hérna og við segjum bara minn litur. Minn litur. Þá er það í þessum lit hérna. Og þetta getur verið rosa þægilegt ef maður er að býr bara til ykkur lítið og getur maður notað marg oft og gegnum skjalið og í alls konar aðstæðum og getur verið mjög hendur en að þetta er bakgrunnur þá kannski viljum við bara deppa þetta og segjum við að nota bara 5% að lítið sama hvað lítið höfum við skulum bara hafa hann alltaf svolítið skulum kannski segja allavega 20 legum honum allavega aðeins að sjást þá erum við komið svona fölbleikum af því að litur nokkar sem við byggum til ekki, hann var nánast rauður og svo sáum við aðra skipun, hann var full frame þá getur haft það bara minn blár þar þá eru rammin í þessum fölbláa sjó já, og stórt bí og þetta verður að vera eitt orð þessi litir þetta er svona og þetta voru einu skipari sem hann notaði hér og skulum þá bara láta það duga í bíli af þessum skipinum hérna og það er hægt að skoða hann að pakka og það eru grilljum skipin þetta eru 500 síður og það er lengi hægt að missa sig í þessu en það er eitt sem ég vil fara í gegn áður með við ljúkum þessu í dag. Það getur verið svolítið ósnýrtilegt að skoða þetta. Hvar byrja ramminn eða það sem er innihald rammans og hvar hætta þessar skiparir og það getur verið svolítið óþægilegt kannski að lesa þetta. Þá erum við skoðum þetta bara á næstu síðu. Þá segir hérna frá TCB-set. TCB stendur bara fyrir T-Colorbox set. Nú setjum við T-Colorboxum eitthvað. Og hérna segir hann, set options for every following T-color box inside the current tech group. By default, this does not apply to nested boxes, þetta er skjum ekki ákveð þessu. Og, for example, the color of the boxes may define for the whole document by this. Og þessi, hann segist, nota þetta, til dæmis, ef hann setja þetta góðan stað, þá verður allt skjálega svona. En segjum bara að við erum bara ánægði með þetta svona. Þá skulum við bara búa til tech. Group. Og ég var að tala á hann, þetta héti þessu tech group það þegar maður er með slaufusvegana og þá getum við gett hérna TCB set og þá getum við bara afritað allt þetta hérna og þá virkar þetta á þá bara við inn í þessum slaufusvegum sem hér eru þannig að þetta hefur ekki áhrif á þennan kassa hér eða ramma eða en maður hefur annan hérna á eftir en það var hann bara svona en ef við myndum taka þessar slaufu sem hér er og þá taka þessar TCB set skipanir yfir það sem á eftir er og stundum við maður það og þá er það bara allt í læg en við ætlum bara að láta að duga hennan eina rama hér og eitt ráð að lokum og það er mjög þægilegt ofta skipta þessu bara niður í línur eftir skipunum og séum að það bara mjög þælt að lesa þetta bara TCB set já og ég hérna bara að nota eitthvað svona fyrir rammana og bara þennan ramma og bara þennan ramma sem er hér inn í þessum slefu svega hér og title er þetta og það var bara þægilegt að maður vill breyta þessu þá er þetta bara hérna við hendina þá held ég að ég sé búin að tæma í dag en ég Ég ætla að ljúka þessu eins og venjulega og spyrja hvort að hlustendur hafi notað þessa ramma kannski á einhvern áhugaverðan hátt eða eitthvað sem þið vilja koma á framfæri að lokum sem að passa við efni fyrirlestur síns. Ég hérna myndi bæta einu við. Það er hérna, ég nota oft flýtiskipanir af því að maður nota mikið feitlitur og skálitrun. Þá er í óvilji getur við gert Ctrl B til þess að feitletra. Já, já, já. Svona. Og Ctrl E til þess að skáletra. Já, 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 það er rétt. Og það er bara,
það er hægt í Word líka og, og ég held að sé hægt að nota Ctrl-U líka endalegin. Það er hægt að sjá alla flýtuskipina að þú ferð undir menu og upp í vinstra hornni. Nei, þetta var... Það er uppercase, já. Já, en að veit að Ctrl-B er þar, eins og þú sagðir. Mm-hmm. Og líka Ctrl-E, þá setjum allt saman. Mm-hmm. En... Ferð menu og neðst niðri, þá er á hotkeys. En þetta er reyndar ekki allir... Ég veit að það eru fleiri skipanir til í ólíf mm-hmm. en þessa sem eru hér. Þannig finnst mér þetta pínu leiðlegt að sé ekki fleiri sem það eru sýndi þetta sko. Þetta er ekki alveg tæmandi. Nei, en bara mann þetta er svolítið skrifnið að hafa ekki eftir. En þetta var ágætis aðdóðsjöng og ég þakka fyrir hana. Og hérna þetta sjá. Þetta Ctrl-B sem var og Ctrl-E sem var myndist á. Og Ctrl-U sem við lendum á og Ctrl-Shift-U til þess að fara tilbaka. Og comment og current line og navigation. Þetta er bara hefðbundi Ctrl-Home. Svona. Find and replace. Ég held svo sem við höfum ekkert skoða það. Þetta er, það er nógur að móða hérna. Og, er eitthvað annað sniðut sem að þú vilt bæta við? Eða einhver annar? Ég veit að þið er nokkuð sem eru að hlusta. Hvort þið munið eftir fleiri stærðum eða fleiri leturgerðum eða eitthvað sniðut sem að... Það er til stærð sem heitir script size. Já, hvað er hún í heima? Hún er öðru hvora megin við footnote. Það var gíska á að hún sé aðeins stærði. Þetta. Ég heldur þessi minni. Ég heldur þessi minni, já. Milli tiny og footnote size. Það getur verið. Skrifum bara footnote size. Til þess að fá eins og áðan að voru með hástöð og bara aðeins. Script size. Já, það er rétt hjá okkur þetta var að spila. Það ég var að staðið bara því að byrja. Svona. Þetta var ákveðið sviðbót. Takk fyrir þetta. Og þá skulum við leiðum þetta. Þetta. Þetta var ágætis við bútt. Já, mér heyrist það bara vera búið í dag og ég þakka bara kærlega fyrir að hlusta og ég þakka ykkur sem voru hérna með mér og hjálpa mér í þessu að vera hér í dag kvöld. Takk að þér. Já, takk fyrir þetta. Takk. Fræðandi eins og alltaf. Takk.